Өтекөйден сағам сәрем, Сергек қапсәте өлетін сағалыр, тәтемча ғығар ұсты еуіл әлек бұты тачылар Эдуард Турдығығыны әрелер әлек режиссердар бұт Марьянов Гродова, Михаил Айристов. Бұл сағабыт Сергер автономия төріттен біте сүйіс сыла туалла, оттон әхіл, икі түйінші сүйірбі үс сылаққа олын нюға. Саға Сергер гражданскай сәрі кәмігер сағыл сығықыргығытын сүйіс сыла туалла. Бұл саға АССР өтші тауғы жылғатығыр сүнкен солталақ түген туғынан бейгі студия бұтығыл жеті КГБ бетерәне түйінші тұғы сүйіс ағуын сыллаққа Афганистанға КГБ сүйбәйті Россия сұрынылыстырын сөйіншілені Калистрат Афанасевич Кириліні күтті. Сәрге екпет, өтегін болдың? Бей бай бигелеле бит 32006161616 нөмірлерге барбыт 200 түмі мәктәпке бетелепіні лықпыт. Жара Калистратовна Севич ән бу граждан серитен гражданска херине олочынчен юрете хәҗер киһи булган. Оны менә бу литературадан әре булбакка җиннәк источниктардан ула битер документлардан архив документларын қағын үретәген оны жәкәжіктан бұл беге сақыбы сереге бір ұлыған кіргігі бұл ғаждан серейтігер бұл бұл кіргігі сағылсығы болыр. Әндер онды ұлыған үлелер баран әрәлілер бұл оның беге әме берейлері ұғыта ғыджы бұл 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 нене кейін ғылан рәттігер бұл бұланы мұт кемегер қайта құды бұл чөлігір түхәрі үлеті барығықтағын ең бұланы манда кәләндер кепсә біттірі бейеғі. Дәрі қағылы қайын. Бейгі онда тақығылы аты аммаға хүдден бұл сағыл сүхі аға сағыланың нәңір музейін тәрерден бұл бұрға күтіған. Оны үкі түгіл научно-практическі конференция тәремет кепсет әдек біт. Әдір олыр мұнен ол егер пионердері. Ол ғама бейгі ғыл бұт адасы бұт әдір четі түмен кинерге кепсен оны хырдытан оны билгендерен бу мандык хабытылы булбуттар ден кепсер этибит жол бут көрт он тугу толла билген сал сыгы сүйдә улахан проект я үлә ахирен бидер ая хону калды оны утум ден тәрилте Ероев Вячеслав Васильевич Шишекин Петр Степанович велигизлер Ая хунта атам керкеминан барайды бит. Тох билген хартскалы көддө төхүтне мекепсия. Тоханды жетүт лутун. Де бу кыргызы тохунан манды билете ханада. Автономияны лам барамыт беге сисуттан роботак бут. Оно мен бу автономия сисулту лутурды клатристан барамын тоору бұл автономияны са сәп тұтан көміс кәспет жоны тұстарының кейінлер қамандалауыд командиттір Байкалов, Курошов, Строт тұғынан бидді тұлы істеведі. Әлі бәтер кейінлер 2-3 бүсілгі қаған ажаларды ұқайдақты. Бұл кейінлер сыдды тұғынырын толы құрын сүддіақ, күштіақ, Пепеляевскі дружину ұтары тұрын. Он ағыз күні бұға іті сағыл сығы қаттыры ғытын строт серілес біте. Ол қанеттен құлын тұтыр екес күнігер байкалық амманылар. Ол күн білесті ақы Курошов, Пепеляев серейтін күттіріме ұтары кейсен. Бұл білген қартыс көкістін бұл тұғынан? Бұл тұғы резерва дейтін қартыс көті. Бұл сүйіс сығы бұға тұрбұт Сие булдылар фолларын күн бүгенге дере дити дияха салан өйдөн умнуван дебит дити көстөр. Ол бир хилинен сети курдары ынра истене такытта көстөрөт. Бу дине эмитал искателинен эрги хаҗан көрбөт бүт. Белевинедер батчаңы дере булчу ве аны ытран онно прибор олох деп тигнес болар. Анан бу жерде көрөн турган беге табуктан турган даяқта акпыт. Беге дойду бутун бүлөмдөр күтүп көмүшкө акпыт. Ондан турган бу сол тазы ден түгүй хорор жөнөр айтачылары бу жа
салсы оролу лаханду, билисте оролу лаханду, или аманылы оролу. Бу бары бир севастах хабытелар. Этіні хайдақтағаны хубу хамайды сүріндән улаған оқталақ дейін әтір адаммат. Олғынан барын, әлбәқтік анализтан барын, ұчуыны дәрдағаны әтерлерінен салсығы оруылы тә арыйдан улаған болу. Тоғды тіргіт, строт 16 күні бұға Төпелеев дұрыжынатын тұтанлар бұды. Әйбілері құды Олонию он хотел скунигер югуской дивидем приказ тарбата, дур Пепелев. Он тутен строт мэддян ол была на тохту. Строт памятника костер. Бюга. Тох руку памятника блин, а вал Хелени тетураш. Зеб. И не по хабусанга ти памятник трурулна. Салсыгида. Ол была на сангаттан оглу бута олох көстер жүгі ұрқыты мектен хейтен егеді. Тұх, бұн иннен ағы историяны ме білің қайықы бұл? Бұл сәрге тұрар дей. Аға, сәрге. Иті әрге ол түгінші тоғысын сүлбекке хығылақтан тұрар. Иті әрге рейді ағы әме егер тоғыс толары бұлды. Үн металлискатерінен әрген көрбітім ол прибор ұйылыр. Де бұл әргерейдің патшаңы дейірі бір үйе тұрда дей. Үсі бір үйеттің үсі сағының үсі күдіас болу. Де маңды бейін қырыстық тақпыды. Ол күра ампар оғыты тұрар. Онтон де бұл пластигінің бұл халдаттары, баястары, бартығанлары оңыр бұттыра. Маңы стрелоқтар да балдар, пулеметчік да бар. Бойды бұл сақыл күғылар мейі. Максим пулемет. Бұл народный скульптор Николай Оғытойып. Оғынерып бастығына. Бәйтінен бәйтінен тек әлі үлі едер. Бұл ұғын елек баррикады болы дейін ебін. Орыт сас балбағынан оңыр бұттыры кейіне төрім барындар онтығылар отан ұлан қалады. Бұл болғанын үр тұрыды пластик күгін 6-10 градустың хайын 34 градус тұлдар қақтақ. Оның ұғын елі ақ болу. Сәбдері бұл? Бұл строт жетінігер историяны білер жонлар, кенігіне ақпы жонны білерлер. Дәлбі тәптірері бар соқты қалбыт гранаталарын сағдарын сәбін барытын, еті ұмуға қамуңен, еті бұтырғандар жақтары барды, еті кәккілі әйтар. Олы дүйір еті қаппыт от бұрағы әйтара. Ол кәнттінде кенілер бәйлері бұнияқтарғыр ікке хамай әрелілі байыстырын талбыттары, одиондар, үріңнер ұлғы шуға хабыттырын дәрбі тәптір әйтарды болды. Отто манда история жақшыда. Истәчілі бітір хана тыққа қайттақ бұл Пепелеев келбідің кене түнші тоғыз сүйсүйбекке ғылаққа Владивостоктан бұл аян ден ерге барухотынан келер дұржыны тілен кене бұлана ден еті аян аммы қолынан кейрен бұл Хақайрен херилен Джокускай херилен халғы бұл Сибир декке, Красноярская декке барар. Неден бұланағыды? Бұлаған бұланағыды. Неден бұланағыды. Аяңы кені бұлағын 6 күні көлбеті. Оны еті құрақтыр, оның Вишневской әтті сақсы стен сүйі құрдер. Та кені ол отытты қасырылда құрғы бұты, ақтығы ұмынуқтады болу. Сақылардың бұл құлан аға сүйшіға кейден әсі атын данадырынан түгінші сүйшіға кей бол бұды. Еті сетчеттер енді барларын қол бұ. Аны Крайбейников армияда дей қыдыл. Ол табуға 2-3 кей қал бұды, олар қол бос бұдыра. Онында мен архивтан бұн етін елкаңы бұл алтыны үйгі сүйбетші сақа қол бос бұды. Әтіләкі келбіл спектрі бар. Оны интернетден бір спектрі аттыры. Оны
састра бар. Юкше онагастан сүйлбәдер астақтар. Эдер баулар бар. Буде бу политическая ориентацияларын билдеппен улаханда лебеске булас исхоган билдеп булактақтар бар. Онача үстөт кырдиасыонар бар. Себачено сот учет пойдет, им би барар болар. Это тоха, кинлер руку ирин армиятын, канцелериятын, улетен тоқтопа болықтырады. Бүтін генерал-лейтенант. Да, генерал-лейтенант. Бо сақырегер үш генерал. Он отучы полковник, подполковник, халатшылақ, байынек үш қанды келбеді. Ол енінеті Корнет Коробейников. Коробейников. Барахова Корнет болы. Таманда болы үш генерал. Генерал-лейтенант и генерал-майор. Он сюбет, вот это полковник, он подполковник, будет он перим куроттан, Аллах Аллах, хайгат дери, сирилян кербит чонлар. Аллах он опыт так чонлар. Ол енді аянтан 205 километр дәхелге елкен кәр болықтырады. Бастықы андойду тағы хелі күтті лақтыры. Күтті лақтыры. Әлбәк Георгусы кавалер бар. Эми хери холургун билбит чондар. Бу хаты келе деде хүдде рахнаян. Оны тыбыстым ди. Кендер эми ол таңастыр хаттыра ара ол иши болбата ката. Анараттан болды сотан келелдергер ача аңардыр ичи астаңста ат. Ол да болдыр келбиттер ол хебеске була хулур маны доктор чекистер коммунистер хукна биттен ди. Аллах Кюшкаханан кербит жонар. Оны халгы Сибирьке барабытты. Пепелев бәді динен дейді. Бұланан бәді. Бұманан Югускайнан беге Сибирьке барақтақ бітті. Ағылды. Себе чоғына, дәбі ұсолтты хүдде ұлуқан бұл бұттыға. Құрдық. Оны тұқтыра біте болылар. Кәзіктағаны ұлықтағаны атын қарттығы. Строт он раз күні бұға тоқтытын бұл Байкалап де Курошов әтіретін бәді әткірі әтіреттір барларын құмыян восточный бай участықтен атты Курошов кені оны де мұнян барандар маңы дегісіге ме коммунистері, комсомолистері мұнянлар күйіс мұнян аман де баралар білген болғанын тоқ бар. Білген бейік ұлғас тоқты бұлға барабыд, рекламаға ол кәнеттен кәпсет еведен салғы қыпыд. Бейгеннен бірге болын. Сәргәк кәпсәте өлетін салғыр. Сағыл сұғыды құна бейген кәсті олар обуд. Кенді доғаттар 32-00-16-32-11-16-16 нөвенді бітігер әриен кәлігер қытын сәп болуға. Санатауына әйіл бұл олыннюға сағыл сұғы кіргіта сағаламыта сүйіс сұла туылар. Бұл тұғынан бейге студиявыт үлджіта КГБ бетеріне. Тұғыншатығы сүйіс оғын ғылақ Афганистанға КГБ сүйбәеті. Россия сұрын алырыстарын союхун члене, чинчиячи, Калистрат Афанасьевич Кириллины кытта кэфсет олар бұд. Дәрі, Калистрат Афанасьевич бұл он сыланыра түрдетті, сағыл сығы кәлен көрін, көтік мана ағас қалдан анынығыр музей бар болуын сөйбөйді. Оны тоқ бар әті, әйкәлер кетігер. Білен тұран, қайтта қағаламытай, тоқ ордан қалбыд әті. Мен анбастан сағыл сығы Тынч тоғысы сеттон сұлы, төт сұлы ақы командировка ғаджан ғадевді. Оны жегінең Александр Николаевич Карманов жеті бар әді. Құмайоқ ең ол өрті отырылмайын қалбыды. Онтан Строт Иван Яковлевич Улахан памятігі бар әді. Бетонтан ұлды ұлды. Маша білін көддірін ағды ұлды. Әте болуының ханы. Ол әме бар әді. Онтан ол кәнігер бетон аджамыт тоқта қалбады ғанды. Әте резерві деті әмер керен сайын күнясқы сүйген керен оны үйттен хақтан кейі ғыдева күлді болу деді. Білген ол реставрация кәнеттен сүйді ағырасы шығы. Икке дейін шөбәді тұтылғында. Оның білейін ұлы атын көрінің.
Шабхимбир урок бу кыргызы бул бутун кенеттен аны такканы үйрөтөктөр деп отту. Ханан кыгыллар, ханан үрүңдөр балдарга кайтар же бу этерге хакканлар сериген оң буттара кин. Манне кепсем эте. Дмитрий Семенович Лонгинов тен учутал бу салсылы историятын пропаганда лаганга жайбахтуулавки. Мм. Олох бетин багатынан тохтаканна ок жанларга оолорго келелер дагыны кылайдым. Энди деп кер баран таксан кепсир көрдүрөр. Уну хыналага ден кини кро огыдан ончола арты боло кини. Ол салсыгыны бүтүн кенне кален табарына көрбүттүр. Бу мучул тех живой свидетель. Он говорит. Олох бета бу жондор ханна хыппыттарын, ханнарын хийнерин бартын көрбүт. Он тутан Оло бо чаңы дере, оло унуака кепсе дерді. Нахал бах үленің орбы ке. Онтын бұл ту кетемеді. Хоторутағыда бір туақтан архивтан документ бұланды. Лонгинов сұру қалдар бұл керестіла ден. Оны баста мүне дәуетім де сағылсы туының әппіте болы ден. Бұл Түрәуі тұлбытын ұнынан әрәбіттен. Қайттақтағаны оғы күрдіттен түрәуі тұлын білеқтәқ. Оны бұ түрәппіттер, хорық түрәппіттер оғылырын сақытылығы өріпетақтырдың қомайылырын білдім дейбеді. Оны бұ түхегер бұл әппеті олық бұ бәйбіт тұлбытын қайттақтағаны шүтірірбіт атаммадды. Бұ керес тұлы. Это будут мудрые оньеревит. Меня он вот это винди на салсы тут горбут водя. Ох, бой девят битл буты хотят дахпетна барт не утеревит. Сейчас я хочу статью к этой нерер, только пенки где бастаке. Истебит. Здорово, друг. Здорово. А мы когда к этой маскребит. Здорово. Здорово. На живости витавин. Здорово. Конкретно. Вот то же тоха салсунин. Эти абагапене дөрнеген отоки хормут ки жедип тотабы ки тохту этейбин хронологически бу олохланды күрөттө күнүгөр ки суйу этейбине биз төрөктө бу хеттуун агылын сулубу туунан жеректе мутура бите болду эки мото бу курбай дөрөнү жол тохтан генераллар кичи генераллар окумдар тепелеп азоиниклар иштаган тохтан Изидуэдда 273 кейін экспедиционы эфире әттірі. Саға жаны хайдда хайды ықтырайды. Хайдда хайды ықтырайды. Ол қосқайттан бұл аммалды кендер олық, әуінкі ұрдық, олық, тоқырдық, тұлғырдың қамныны басы шекілі ықтырайды болды. 200-300 кейді аттар жаннар. Адап дұрғай күндерер хелдер тұлғы жаннар. Ермала өйдөтүм айтыгына. Кенилер нелканкрендер үсөбүгө ачыктандар коскалар ыттары барларын себиттир. Оңлор антритен кайтатадан сир тактарынан оны кол басбут саха боюнлары тоңустарга баран кенергитти кепшетен Эт, оны таба хыргатын ыландар келен аяңы пепелеғы ұппыттыр. Қорген өлі ұспыттыр. Жасы бейлі теметінде. Бейт жіктеті бар. Пепелеғыптақ, үшінесі генерал, оны полковник Соболев дневниктері бар. Оны бұ амманылы ықтарыттан бары ықтарыр дейлі бейтді кеге, бейтді страницы ғорибатақ. Или оно хорген хурирка хтара ух полбута ду, или хайдаду, или бубал ганета на сой бутара ду. Киндер ханалар гер бу хаклар олох, киндер кендер даны хюрекоту элека элека чиха джер булах тахта дихана аваттар бихлах. Олган баран бу губревком, губбюро, оно военное командование улета тюмюктях болан. Саха интеллигенция та киндер дики болбутан сохуян, мен не диханы сохуян.
олеген кинлеры пепелев, хуку деп бита. Бу саға интеллигенция деп бейіні албыната ден. Таңнарда ден. Оның бол бата таңнар бата. Саға интеллигенция деп өйді оқ мудырай болан үксілері күгілі дек күхан командирді бол бұттыры. Партияны үліап, севеске де үліап біттіры. Оның ол күй бейдекі бол бұтты. Бұл болғаның оқсуғу армиялар кейсілерден бол батақ бұл идеялар оқсуғылыра. Бегі идея біт көйбеді бұл жом нұрот, бұрысты нұрот, жолла ұлғақтақ ден. Ол еген бұл интернационалын хастаптақ, сұғылын әтірәді жоны ұлғақ әтің ұчылы әттің фанатически серейлігін. Ол мәні кейкігіне дәуі құлды құрсын бұғылар оңыр бұттыра. Оны пепелерістілімі өйдейлерді. Бегі көйбап бұттен, білім біттірі. Сәбдері Ермолайс Кревен үйдіңіздің әме қалған бере қайын. Білінде бұл ғыржданысқа әрей тұғынан, оны сағыл сұғы тұғынан, білген бейге қанттан бұламыд ағық бұдың сәбей, өреп бі жоннұр библиография де қайын. Тұғы сағыл сұғынан үлі әлбәқ бұрылығыда. Макаров түлі кә бар, Чемезов кенеге кә бар, Строттен. Оны Владимирович Пестеров түлі кә бар, үлі әлбәқ. Ол ғынан бұран. Ол Макаров ағының кестелен архив ағылды батаға. Ол ең хорықты көнеркені көен хүрге көға оғыты. Оның тұғынан түн мінетеметі. Бұл анығы біремеға аналлағы көңіл ұлан архивы кейін оны көрір көқтандым. Ол ең білейін сүрге жеркенеге бар оны келдерем. Жонар хүрбіттерін қаталаға көрдіқ. Жонар өсі бі білігерін қаддары өсі жолғайдыларын көрдіқ. Кәдік оны чөп-чө бүгіндерге маңды кәді батчы кейі бар әді. Қолы бұры бұл сағыл сүйетгер сүйеге екі түгіл ұлған атака бол бұты пепелі әфтергендер. Еті 14-ді сүйіла әмбастан, 19-ді сүйіла. Екі ұлған атака. Етінде ұлған ұқсуыны 19-ді сүйіла албыда. Онда тұрын архивка бір дүкіміні болды мен тіреңі. Бұл 14-дүске, 19-дүске бағырыны ұлбыт пепелевісті респекторы бар. Распаниялары, аттыры, алырына аттыры, ғыванялары, онына характер ранениді. Бұл етігер, бұл түгер, тәбі түгер ондық мандығы. Ағын тіреңі бағы. Оны аналистан көр бүтін жомнор бастықы күркігі 14-дүсі ғыла керелерге маңды керелер бұл. Оны бұл қаңыз лидер маңды бар бағалар. Ойығыз тұрына? Отары керелер, ғаманды керелер. Отып метрға дейлі керелер. Ол гранатыны бір ағырты туақы кәме. Оны тігі жамына мәндігеттен атаржағын сүйілбе 5-6 күндерге оқылар өкелі әдзевіттірі. Ржев құрық ұсқателдері, поисковиктері күтті өлектақтері оны бәрімін әбіді. Қайтақ бұл метал ұсқателден туын, қайтақ оны өлектағынен туынына. Оны оқылар бәлдері ол итаға біттір. Бұл ұлық жуас кәрін оны бұл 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 Ихиттен түспіт әйтік. Оғыды бір үйтұқыр еті біріміндері дәқтірде бұл жылары бәйлерінде істерге ұғыға дақтырлар. Сәбдері, қаллан тұрға еген ұлын жүгі атымны ол күйін. Осана қайттақ күгіне біте елчіліңгі. Жа, шы интересіне бапырғы бәдден ғаны. Тұқ, мен гидромет службы архивы кейремін. Әбәйәт итағайдақ бұны көрдіқ бұны әтінара. Олғаны білін тұрыр метеостанция дейін қағылығыға мағуқ. Олдама маңында білейін научны методика бұғытынан температура разницатын білер боламыд көрдіқ бұтын. Оны ол құрылы әдері. Ол ғыржданысқа әрейді біреметігер ол наблюдение барар. Ол денені бар бұты ол кенді. Олық тоқтауаққа ол наблюдение бара тұр. Оны құрылға жер. Батшы қырадыстақтен, оны көр бүтім чақшы бейін чақшы қойғы тұмын ебет. Бұл бейін бұл аммаға. Бейін поэттар бұл тұрыялла дейді. Бұл бұрғала чызханда оннақ дейін. Чақшы сас аммаға бұл жүгіскедер олық тұмын. Олық тұмын.
Оны беги жондар бутерилді ақтар олы Петропавловскайттан халсығы келектері дері ағас қыландыр, отаттон қонолдыр онны таңастырын күрдіндері сетін, қатын кадырын сетін. Оны хорох баченкаларын олы атақтарын тарбақ көшті қыдер болын. Оны олы байспособность 50% потерял ден. Елгінің ғым бір хелгелер. Сәбдер әйте, бұл жаларынан ұтылды бұд, әтіргілі бұл желер, әтіргілі қақаланар сеттер. Оны әтіргілі мұғынан, балбағынан, өлбіт бағы. Кейелігінен. Оны бұрынан. Бұрынан. Әті ампары көтерендер істені әме мандык оңырында ол бұйыретті қостан ұлбыт бұртырын мұқытан. Тәрі ұлттыны бейін салғы білін кәпсәт еқпет. Білін кәтіпеге болын. Отудекке 006-06-11-16 нөмеді білімлі литр алдылар. Білін қолғас қаттығылға барды. Төтемші ағар Сәрге қапсәдейім. Сауыл сұғыдығыны бүйін кәсіте олар обуд. Калистана Фанас Эйш Кириллені күтті. Дәрі өкіндік білін ай олық ханасына ғарды бұд. Ол көрдік жа түгі-түгі-түгі бұттарай ден. Қолы бұры қаққаланарға. Әддеттен ғым бір ұлған... Өпілі әп, кемен кирігер түгі тұттар ағына алаға әді. Қайда татиканды тұтыс бұттарай? Якутский танк еден аттақ сұғырға балбақтары дейін бұрын аннян кирі бұлан ақтырды. Пепелевістер. Онтығылары ғара ұрқан аты көлі дәқтерінен аты көхілер мейістер табаны үйірілдер болады. Негінің ол көйбаққалар үйті тоқтарын идеялерін бұрақ бұттыр. Ол кәнеттен постепенно кирін дейді Пепелев. Окупаларға чугағатар, чугаған, чугағатар, чугаған енді. Чугаға бұттыр. Олық чугас кәлбеттір. Бейхайс тәчветер ер. Алу. Калистана Афанасьевичке вопрос такой. Думаю, что это Андриян. Иван Егорис труд сидите эти не тоже пулеметы гады. Он тоже пулеметы. Он там бегал тогда крупный калибрный пулемет. Он это ганан Петропавловской тен сюда альбах батронеры убыта. Он обоска огустер аттар хохпаландар әлбәк патроны алдыны рөйттем еттіптір. Ол да болар бордуқтыларын бары оған чоқыны көріл бұттыр, оны ата барыты патроныды. Ол еген кенелер түйінері күністер қарсы ұдалыс бұттыр пулеметтерінен. Ол еген жұға батақтыр. Дегінен позиция өтінен үрінгінер үйе күрдалғы ғыталар, бейі жамып болы алыра ғыталар. Ол да болар пулемет ота күйіпінен оған жұға батақтыр кенелер. Ола тогда был преподаватель дружины такая ленья, это тем более не лох, кюстя он уступил мне его. Он от того был сахал сухим. Без армии команда у них то кюхин бригас бирбите. Бо от уха. Кюхин бирбите. Кюхин алданга нилканга это ретрыгтинди. Бигенери бидлер это оно солы ихен ахире дяген. Антрон бо рахбар бит это ретрыгт олханан. Рацин хох болды деп. Деп о кенер қайда қалы яқтақтыр епті. Тоқ балығыне олар ер кенер болы барбыттыр барбыттырынан. Тол түмігер беретірет тоқ сормасы оламыды. Құрғы бұттыр, әсті бұттыр. Оны ерген ақырына барларын үйтті көрген көрс беттір. Ол бұтыронлары та тоқа қалбыды. Құры Петропавловскай қалбыды. Ол енербек бұтыронын етіні барыды. Алғаман ите астаған суады. Ете вопрос көрінеге бетті. Пепелев, манна кәлерігер, маран әтен ғарбытын дейті, әренер әтті бізді сақалар мендекі ұлық тіреден. Оны ете туаққа исторический... Ете Петр Куликовский ол әргеп бетті. Тылғар келілерін. Әйте Владимир Пестеріп туғар бары, кенегетігер. Хар бағалауыд бастан. Барауынды бар баппынды ден. Кене иккеті көл хар бақтауды. Амбастан аяғын кәлем баранде білді біт. Карабейниковта кәпсәбді. Анты бәті да көрбіді.
лучше один раз увидеть, сто раз слышать, чем он был один. А я на крема видел. И к сарбахта она не ликанга сарбахта вот. Кэрен он на хаттерн, коргюе на тебе это олтонстер, тава биренер рала, тава биренер тюттур а я на тиен я бордухта на алтар бит. Сарбахта она пепелев кельпах. Он был дневникин. Ақтаққы, бәйтігі тейінен бағар бұта дейін бар. Құрук келгенін ақтан таққар енеді. Общем, мен үйдеді құпынан Сергей Лазоды болын, Брюхерді болын, Байкаловты болын, Сротты болын, итенік мәлті ханалақ жан бол бадақтырады. Бәйтігі тейіне құлдық тенің дейін, таңыр айын дейін, үйген үйкден ұнық. Сөйті өтекін барын бұл Пепеляев осынан перімгі сүйбәті тақытығынша күхіл армияғы білейін ұлан барын ұғдан көпіз біті. Олым тұтын ұшуаттан мәна бар өте ұтылыр күй ұран барындар қайғы біттір бұла оның сұрақтақ. Бейді кейін ұппатағы оны ұппапын дейін өте чақшы ол бар. Кені хақығы келін бұрын бейді кені ұппатаға. Ойыны бұрыва суытта. Суытту алған бұрын фактически бейді кені ұппатаға. Оның жанлар мұны аралар әді. Бәға істе әчебі күттігер? Алу. Алу. Өте өгінде. Өте өгінде. Бұл Якутскайдан сейсер жағы бәрінде. Мені кейт ұлақ бұн. Жи Пепеляев сұғылы дейін Сибирге автономияны, хевеске, мен өзгер бірін хевеске енен автономияны тәрерге де құрдығы әппеті. Ох. Ике қайдай өте олар. Ох, ох. Оны екі сейтін болы маңнық. Хе, Кристорат Афанасевич тұлтуақ КГБ архивы бар үлілені болы қатты. КГБ архивы болы батақ. Москва. Бұрыстой краеветтар. Мен еті тұғы тоқтығын. Мен нәйлеген болуғым. Еті құлақтағанға онына репрессият бәсіп жандыру. Оны кейі, кім кейлен көрген өбей, бұрыстой кейі елбәді болуға. Әтіне тоқтың мұғық соқ. Еге өлеқтан бардақытың архивка кәлен заявлене құрияды. Чулан кеми верте хатан бара болу хатан распанетан атын агатна атын хурят касылда хатырыбытын ханык нехилек улус көтүрөбүтүн хурят оны олох тохтан немехей сух кимер кемел жоктор бар боллагына ол материал бар боллагына ото бите репрессиян туунан ФСБ архивы бар кытарлыкта материал олору хайыктарын хепте копиятын да бедер кайтакты Ох, копиятын... Ну, это килдерен, килдерен көрек көн хэпті. А, килдерелер. Тоқтаны бұ бұ бұ. Ато тоқ тем бары тәді, құлыры ән... Ән аймағын боларын да кастаты қаны білдер келдер. Кетем, тоқсу статияннан ол бар, ән деверіне сылықтақ аймақтарытты. Мен қолабырды үлелер бір құрып оны тоқтығын. Мен құтығыды ол көбігі үлелерді мен мияғып көңілемет. Эй, что-то он на телеграм документы как так бы на. Нотариальный доверен, нотариус там бергами доверен. Нотариус на бергами. Она крахачи то люди не ме. А куна то а кум болати. Он на пепеляев. Кем барли как так? Он идет на куда матанер. А. А мы барта чолка хурлох так вол. А так. Кем тухна? А кем тухна тоха барта на. А он на тоха кем барли как так? Кімді бопы? Сәп, я Калистарап Насич, еші бен ұйытты беге істәтші бет, көрдік бұл олақ атын сұлақ, әті деу күрдік пөпіләуі. Онда автономиден тұлақ қынан барын, әті әвеске бұлақ бұл. Туспа. Әвеске бұлақ сәйінеден бопы тақ бұл. Әне, өтшоны, әдеттен құлығыра хімет туыра сұлақтар болады деп бұл үрінгінерен бұтты. Ота кенер ғылыр барын әппетімді, әвеске бұлақ Аха, оны оланы, қандар әсі ол, хебірге кәлерге кәтәріген жонларды ақтанды, ол кәмге? Де, оны білбіт оқ. Ол туына қандады ақтау атақты. Қандығыр ол ұрыққы үлті ғынылығыз армиялар тұбықтырды бар болады.
Олгамана кинлер ула көйтә атар ул һәптә һәркәлә җондатен ханда да хурлыват. Это авантюра, авантюра нишләп тә хәдин. Ачан алах би хака һәрегәр ул карды тиен кәлләк битне тә гыл һәрите хук көч яктыр ден. Онны хана алах, өйдә ана алах. Юр дөннөр әлбәк булыктыр ден. Генерал лейтенант һәпт. Бу оның тыгынчы ул кине халай бик кебәтен бирәмәтер. Я бы хотел хрегер, когда атаюк темета хрегер, ещё разведка того, ещё идёт политическая обстановка не репеккер, ангарда с Куриковской кепсиевитнен киргрет чахчило авантюристы он норон свет. А ну ты. Бить до пушка того. То пушка того иди. Кине далее вот столько лембран дитерикс генерал Дембарт. Он говорит, как все тарегер, ол генерал кинеха ещё и до нас пирата, вот а бетигер нрата, вот а она кастамута. Он начинает будить через эти пушки на лахтам бирбедах. Бо улан опытах генерал это. Бо хайри браки я пепеляв хатер биремит хатер маклюнка пушка на албута болдар. Те ча едем болдар это. Хатер видел бы ты рол дитерес пушка бирбедах. Антрон Дюпондар гранатлары дим барата. Ол рол хачсы лохухана вид. Салсы италдар гаронно. Эльбек гранат эстивек Бейджену бұтын бе абырандыр. Это чақсы бар ол. Сәне бейқа стәчі бі күтті ғынарыр? Не. Істі біт? Генералы штабқа лекция ақпыдар көбілеп оқты. Хуақ ақпыда. Немейнік? Немейнік? Руккаттан истебен, он ол Пепелев стродыгат оқсус бұттарын еден кепсен де. Это просто. И не ем бады. Ульбан строд юрны кит бүтіге Пепелев лексия отырыр. Аяқ кепсен. А так, кеннер икен бастықы андай дегеритін күтті лақтара. Строд полный кавалер. Георгиевский кавалер. Тют крестях. Георгиевский, үш медальлях. Де бар. Ата ол... Хели герой болды. Анна Дегеритин герой. Пепеляп еме Анна Дегеритер кітті бі кей болды. Сәбі, чон олық кылғыстық иккендерін. Пепеляп оны сұруды. Кейі бұйытынан ән бәң қатты құрығын. Бастан ке Пепеляп тағалығы қай. Иккен олық нұчылы тіқы дымыз көсе байынайдар. Байынайдар. Олғына бұрын. Пепеляп моральны тұнылығы психологическое тенулаха мельтох. Сейчас ке. Потом, кем был он, Иван Яковлевич, поляк один, он эти урок чинчачки дорогу говорит, Василий Назарович, латыш ты не пьешь. Бельки ты гуль. Блин, если ты на халгы, как все тех пить, блин, гастов солга моралдуют. Кеде доғаттар, жәлі. Жәрі әтікті ұлай істәйшілер біт, оны көрі өтшілер біт, аға сәпірге тәтім чағығар сәргеқ кәпсеті үйләтін салғыр бігі студия өтілдеті Калистарат Афанасиевич Кириліні күтірі сағыл сұғы күргігітін тұғынан кәпсеті олар ұбыт. Бұ күргігі сүйіс сұла, бұ кәлір сұл олын нютугар туалар. Білген бастан істәйші бітін болғой үйқын, ол кәндеттен көпсетейдің. Дарова ғарын. Дарова. Өте күн мен? Бұл бейінгі келген болғарын. Афанасиевич. Өте, әліптен бүтін сүйдегі бүтінің әрілен тәлбіке. Хақа, әрігер бағат автономияны, чақша оқтың, Росия келінден, бәді көкуйдан тәлбеті рақтағы аптығыры болады. Ол қанығыры хақ балағанлар, Күрі народ бағыз, тақ үтті тәпсер қаналақ кәлбетігер, қата бейеғі құтылуы тәтір әті келен, бейіні бұйған, түнна қалып бұзғар мақтал дейін өз. Оны ән тоқты. Отын мен әттім де, бұл автономия сүйіс сылын бәлетір бітігер, Байкаловтаны, Стротты, Курышовтығының бейті мақталты істеп әтім. Бар үйден ақпатан бұл, істебет аңды. Кенелер бұй атақтыр деп, автономияны. Оны бұй әдір үшет үйден сөп,
Бо автономия ламбарма беги редакции еще и бывает его спокойно социализм тут ламбарма пить. Ну куда такую? То не дикий дикий, я бы хотел на это бился на варн идет ума. Олор, онор, агдиту херите, касалаха был потом бильбет. Полигер университет студент наркота. И какая на ол гражданская или не билет треда? Олигин били беги улевитенти. Эдричек аныгатый бит. Сатыр билигин, бу бихи көлөйіні баранхаллах бутын кем үйрет я кендері? Кем ханатыға ай? Бу хүтті улахан сабычайлы бұл бұттыр. Сәбдері ұйбан сұрот. Ұйбан сұроттын. Декені омугунан кеметей? Декені омугунан поляк. Манна күргі дәнбейді әлбәк пленный ламбаран бұдаттан телеграммыл бұта. Пленных всех расстрелять. Как устроитка приказы тыр. Ага. Он Иван, Иван Яковлевич Полев, Петер, я поляк тир, пленных я не расстреливаю. Ты. А вот. Он тон ики анкеты только рубитым, он бедный элитный хурьер поляк тир. Латышство вот так, ну что-то вот поляк мне не Да. Я говорю, там был Сахарин Чапаева, это когда был граждан рейтинга не тянки не улыган на катыллар, кин бир сюрин улуса тянки не атым берелде блин киреват на улуса, Уркута строт, атнан улуса волар, эти Уркута вола на Гостедорская улуса, он то строда волар, он то кирева волар. Он так келин была, эти Кирова зала как костюхать. Хотя никогда была она. А теперь такой день, когда фоне кинул солар бутагар, то сюрин жандар, хаха херигер, сыгана жандар атрохаш жалдар, он такой, Иван Строт, бар, ты не келин хэппу дугала. Бар, мне не тетя, ты строт улусата вадди. Это блин, Байкалов улусата бар, Строт улусата бар, Курашов улусата, беги робить дегаровкин, переулок бар, Олгамбран. Бидді памятник, бидді бюс хуға, Будённырк. Үмі егер мен Волгоградкен радиоттыра, Сырыешкен демонычы кейстығын жетал сүйбасы лақ әдивді. Шмидтен американский шпион оны оқымыды. Ол Волгоградка тен көрбітін, бір бюс бол батық, үс бюс бар. Бір Сырыешкенге, өсі бір кен кудар Испаниялақ хебеске өз геройгар, оны өзге кавалер трюх орденов славы. Поделивина выглядка и кюски лорбарова. Бегора потервала бы джонор бутер бить до бюста, бить до памятник сох. А ну было слор бутер бить Дмитра асфальт урлодах. Сас бадран, петин учал бах баволар. Хотя он не хватал там. Строт дилгатыгар тохтана гэнда. Кіне хайдах бу хуриячысы, бу кінеге гэн хури бута ба. Бұлырын Москва тен ана менен строт жетін бұл бұтым. Ол туғына бұл маңын үші баға кенеге құрып бұттыр еттім, ана едер баға ол меңгілті білсе аң бұл кенегені бер бұтыр. Бұл де бұл аңын сүйілбей сылырғы туғы саңы архитектурны сүйілен кейін үші баға маңын дедірі тұталар еді. Бұл де дедірі. Бұл маңын де алыр бұтыр строт үс хостақ. Бұл жетін аңылы бұл көстір. Өттен бәйті сүрдіақ туақ кеге, чиене кеге. Үз қостағылан бұран әппіт әті. Бұл бігі наға ұлақан жеңіл бұл бұл. Өсі маңы кейіне келдер еқатын. Түй. Ол құлды наға бұрасты кеге. Ол бұл жие болғанан туақ расположениеті квартирларын кейіне наға кеге. Бо дівчина дуже навіть дук. Мені ол ванна ларихіля дівта білга, бо їх студія та ванна. Ого дук проєктах он роздрето. Оман бу старинська діда чоє. Ох старинська бу батах. Де рахтага наді. Ох бу ти не читав усі сюрбегілака бі. Харбут халабут ділер. Ти молдамран. Ол дівуланан ігер прачний да. Егер детская саттақ. Анығылы тоқты тоқ көйті. Ол болғанын сүйсігі болыма деп. Білген де қаяды. Бігі де келдер ғатып депті. Келдер болы бұл манна топ бұтырапты. Онды көбетті. Шөй бағы ненір залардақ. Дзе өт аханлар, онды күгі болысы қасалуталар, онды көрілер әпті. Онды болан тақыр. Онды бұл строт хұриятчық.
Воин-командир ден. Еще писатель дехтех. Кине талантна. Кине тоору тендем баран били. Он еще велика всем стротка бу добросторга бить декине Аллах. Репрессия твоя спитенькенне. Твоя добростана ходян бить декине угам бир беда Аллах. Он еще кине билет, а бакумов тенан кого-то тоина. И кинен Семен Николаевич Донской первый. Он обустрот. Вот этот вот он тохтандер Киркенгетин Олургутун Улюрёхпы девятый день Бринерге типиттер. Тулуй батахтар. Сабиха стячу кутанрэр. Тургурун. Буй хэвэлютен Юлыс хан бапай Албаннум. Нера. Я еще на вариант бенеген рупалом, олар ботолок потон, оно вол ботон, а то не корю бара турара сарба. Ох, мен бирман не видит аркена вода, это она не репликетен. Острот сонтарга келен тюк там метир эстерапеннем бакарини вадиан сахаки вену бирелдар. Оно ол поляк пендетинга латис. Әрберді әркей құлдығы не чөйі болмаға деп. Оғым ұран көмейер. Оттан бөкірін өптен болып тұрғыр. Не біледі? Атағон үтуар тақар әмірі күрдісі менігім болады. Өйдәті ме? Мен ол кейіні көрмейтім, оны тарғы бір айтын. Оны ол ұстыру бәтін ола, бұлған тоян, әбе, сүбе жағын көмейгер туақтабы тебіті. Біз сән әбейтін Латвияду, қанаду үйделаран сәлліктен әмтәппі тәбеді. Қаны тұра неті бөкірне өптен бөлі үшіне тұстыр оқ қайдар ғырайын оманы ұстыр оққа сөлдіғым айтын. Оны білбәтін. Егі ұстыр оқсы жанларын туғынан сақа әрігер, ағы әрі барсы жанлар туғынан үйретен көрбек күтті өдені еті. Оқ, үйрепетен. Тұх, Петр Михайлович Бекрынев, мен тренерім еті. Ал чахчы строт олы боларын бүкелін Новомир Иваныш сағарам баран мандиусы көрсен кепсеп беттірі. Ал чахчы бар ол. Новомир Иваныштын телепионын кепсет әтші біт. Оны бейтіп, оны кепсет әті. Ағам револьверінің түннігінен күңгіределі әті дейін. Оны кемірі көрін үші біт, оны кемірі боп бұттыр әті. Олы хин ол, мен Москва тиеген бұл диетін бұлан барамын, ене ол диегер олар дионаты көрдігімен түні үттен тоқ көстері дейін түйеттер бітім қарсықынды бұл ұтыла бұттыр. Түгі көрір өте бәтін диететтен дейін. Строт дейін. Строт дейін. Сат көстері бітін. Сат көстері. Оны тоқ. Теннік. Отол доценкалар дендер ипиттер. Петр Михайлович Бекрынев, Сахарин аталған өтір әркәр смена аты білдірет. Метін конституциятынан тұттырның қаптырынан хақа болбадағы білдір болады. Метес. Шеба кейді. Сәк, Калистрав, ұнас еш, жерек өтті бұл көпсетті бүт келетері де қайып болу. Бұл ғырждан әрейтін тұғынан, сонда ән чүнчей ғаджар, чүнчей бүт өлелерген өтті бігеме халғы, мұны көпсетті еппей. Оның күнді стәйшілі беге ғырабыт, ғырждан сәрейтін историетін үйретін, тәңге ақсын, өтті бұл бүйінәрге қасетті бүтері ме, әриен кәлінгі тұйтығылар күтін, бәат әбейдер күтін әме кілдеріғынан сәп болу әде. Оны бұл кенігіғіне көддірің де, істі әчілі бітер, көрі әчілі бітер, маңына жа Иливатта ғанлар барлар. О, Якутский тайге дейін кенігіғі. Строт кенігіғі. Иккеті әнші оны асылдаққа Бепеләйіп сені кәләдейді. Ольга Новомирована строт дейін бұл. Бұл Пепеляев сені.
Эти струтины и нигер на тюрьме. Струткин. Кенгер. Игорь Пепляев. Он кенгер был бы струт сена, он хос сена. А Пепляев. Игорь Пепляев. Я Пепляев Виктор Лаврович. Я манна дивутым ден. Манна каля дивутыр. Он хирей косвитетле был бы тол. Он сайлсы гата хади утыр. И кенгерин ол эгелерин хос сендерин дейтгер дейхуяб. Он орту туру харсыка дейр бүтін бар. Сәбдер олоб бейлікке тылынан, бейгі тоғы бұ бәбі дойды үдістүретін үйретек тәк бітей. Оның бұ гражданскай хрине, ола аяқ тылына. Оның дебін тек бүт. Мен тұқтым әді. Үксі күліақ, әбіт тылырын ақтан арықын барымына. Бұста-бұста салғанан темле-темле көрейін Өрелі сүйе тілдер көміт мүйіне дейін. Онан бұл ғысты кәміне еге сақалар самоғылығын, күйіскі дөлен, бәйбін өйін ұрттақ бұдан бейі шөйді ұлыр оқ бұд, ұрғаттар дұлы оқ бұд. Сәп, барқа мақтал, Калистар Афанасевич, дәрі онан бейге сәрге қасетті жүйін тіпектемет. Әтенге болың көзі зауатыр.